السلام عليكم ورحمة الله. Iɣ ida Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad zaɣ isuri lxir s lmakan-ns, isuri tufawt s lmakan-ns, ili ɣin yat takat la s-ttinin takat n Ɛebd Lmuṭṭalib. Sidi Ɛebd Lmuṭṭalib, jeddi-s n Nnabi صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب. Ɛebd Lmuṭṭalib ad, llan kullu lejdud-ns, gan ɣ tella ccaraf n zzman-an, gan idis-idisen n zzman-nsen, ilin ɣ yan ufus, la asen-ttinin afus n Banu Hacim, afus-nsen, lianna Qurayc gan mennaw ifassen, yan ufus gisen iga-t Banu Hacim. Ɛebd Lmuṭṭalib ad lli igan ɣakudan sidis n Banu Hacim, iṭṭaf 12 n tarwa, walli kullu gis meẓẓin isem-as Sidi Ɛebdullah. Imeẓẓi, beḥra ka yaẓum, inker baba-s, yawi-t, isiggel-as Lalla Amina bint Wahb, ɣ yan ufus yaḍnin la s-ttinin Banu Zahra, itahl-as-t. Lliɣ as-t a sidi itahl, ikk lḥal ɣar s iyyirn, s lliɣ ituffa igellin, Sidi Ɛebdullah, ifel-d tamɣart-nnes teɛzem ɣ s iyyirn. Amenḍra ma s teɛzem temɣart-a. Amenḍra ma d aɣ-d-iḍi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ammas uḥlig-nnes. Issen beɛda manwa? Ɣwan a t-igan Sayyiduna Muḥemmadun Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Baba-s Sidi Ɛebdullah, mas Lalla Amina, ar gis nettini Muḥemmad u Ɛebdullah, niɣ Muḥemmad u Yamna, Amina. Awa ɣwad, amu tufa ddunit lbaraka-ns, afin midden min ɣakudan ar ɣilat lbaraka-ns, ili ɣ ddunit ɣassa 400 melyun n bnadem tabaɛan kullu ddin n Sidi Muḥemmed ben Ɛebdillah. Ajj lemlayen f lemlayen f lemlayr lli zrinin min ɣakud lliɣ illa ar ɣassa, ammas n 14 n tasut lli zrin min ɣakudan ar ɣila. Turu Lalla Amina, yusa-d igan arbarki, inker jeddi-s Ɛebd Lmuṭṭalib, yassi-t ɣ ufus-nnes, yawi-t s Lkaɛba, iṭuf-as sers s attwal. Acku lukan sul tɛeḍḍam akis akken ɣer Lkaɛba. Isemmu-yas Muḥemmad. Nnan-as: Maf as tsemmit Muḥemmad? Inna-yas: Riɣ ad kullu tcekkar midden, ad tḥemden midden ɣ igenna d wakal, ad kullu iga lbaraka n ddunit. Aw iskemmel Ṛebbi tabaraka wa taɛala rrja-ns, id-iḍgiẓ Ṛebbi lxir n ddunit, aylliɣ ad itcekkar lxir n ddunit, kullu ma yellan ɣ ddunit. Aylliɣ issen ɣilad lḥeqq n Nnabi صلى الله عليه وسلم, willi t akk tabɛanin, ajj willi tabɛanin. Ityaraw-d Nnabi صلى الله عليه وسلم, baɛd ma ɣ izri f tlalit n Sayyidna Ɛisa 671 ɛam. 671 ɛam ay kkan gl talalit n Nnabi صلى الله عليه وسلم d Sayyidna Ɛisa. 671 ɛam, 16 useggas d yan d 70. 771. Awckan ay kkan gr-asen. Awa lliɣ t-turu tmɣart-a. Ha, Nnabi صلى الله عليه وسلم ɣila turu-t tmɣart-a, baba-s ur illi, netta ka illan. Ma d as-ibedden, ma igan nanna-s, ma is-ibbin abuḍ? Yat tmɣart la as-ttinin Ccaffa, mas n Sidi Ɛebderreḥman ibn Ɛawf, yak bdan ttinin ṣḥab Nnabi 10, ar gisen ttinin Sidi Ɛebderreḥman ibn Ɛawf, awa yan, mas, nettat ay igan nanna-s n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Nettat ay igan lqabila-ns, acku Aɛraben ad ttinin lqabila, nekkni ad ttinin nanna-s. Awa sidi, ma izwarn, ma t-ittassin, ar t-ittṛebba, ar t-ittɛawan mas, yat twayya ifl-asent-id baba-tsen, ar ttinin Ummu Ayman. Nettat ad t-ittassin, ar tɛawan mas gis. Lliɣ t-id beḥra turu mas, a kullu izwarn, is-issum tibbit-ns, yat tmɣart isem-as Tuwayba. Tga tawayya n Abu Lahab ibn Ɛebd Lmuṭṭalib. Lli nitnaqqer ammas-n تبت يدا، تبت يدا أبي لهب وتب. Hadak Abu Lahab ɣwan, hati ɛemmi-s n Nnabi صلى الله عليه وسلم iga, hati la sul tẓer lexbar-ns ma d-yuckan. Yat twayya-ns ar as-ttinin Tuwayba, nettat amu yessum Nnabi صلى الله عليه وسلم tibbit-ns lliɣ t-id beḥra turu mas. Ɛad inma yaɣ s mas acu akk d kis n tumɣarin iɣ beḥra turu al tmra, nettat ay izwarn, is as-tefka, ukan ar as-takka mas. Awa, awa, akka ay yuqɛen. Awa ẓr ɣila, ittyara darnɣ Sidi Muḥmmad, kan tlalit ɣ ihnna lḥal, nna mi d-tnna tmɣart ur ṭṭif tgllint argaz-ns. Issum ammas iyya-tt wayya nttat a s-izwar. Ur t-in-iqqil yan. Awa ẓr bɛda, awa ɣwad lli ur iqqin, ɣwad la kullu ig sidi slikawen. Bac ad ssn middn is d Ṛebbi s a yakka taɣawsa nna ira wanna mu tt-ira. Awa izri lḥal ula akk iggut lḥal ula akk illi ma izrin, tuqeɛ yat tɣawsa yaḍnin. Yat tmɣart ar as-ttinin Ḥalima Ssaɛdiya. Lalla Ḥalima Ssaɛdiya. Lalla Ḥalima Ssaɛdiya. Tucka-d ammas lbadiya s Mekka, Mekka iga lmdint. Ay dar cwiya, zund nttini Fas ɣilad nekkni. Ttuɛlam, darsn nniɛam, ayt lbadiya iglli nḍaɛfn. Ad ttackan ayt lbadiya iɣ tufa kan tmɣart ɣ lmdint ittyarawn, ad as-tefk iwis, ad as-tessngay, ar as-takka imik, tɛawn-tt, ittṛebbu-d ḥtta ntta yiwis ɣ lbadiya, ittṛebbu-d ɣ ṣṣaḥt ifulkin, yufi-d ittṛebba ammas n lmdint. Ɣikann ay yuqɛn ḥtta ntta i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tiwi-t ssayda-yad s dars, ar as-akkan ɣ wudem imik, ibeqqun darsn ma ca Allah, walakin Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ifk-as Ṛebbi ṣṣaḥt ifulkin. Acku iga yiwis n ccbab, ar ttinin middn yiwis n ccbab, ar ittimɣur lḥin. S lliɣ t-iɛawn ḥtta ṣṣaḥt lbadiya, abda ttinin nekkni c lḥin-nneɣ. Wanna d-inekren ɣ darat wulli, yufa-n d-inekren ammas n tgemmi. Wanna d-inekren ɣ leɛzib, yufa-n d-inekren ammas n tgemmi. Ma d-yiwen ɣikan, acku ɣin illa gis lhawa ifulkin, lhawa ifulkin itnefɛu ddad. Lliɣ nn illa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d Lalla Ḥalima Ssaɛdiya, imeqqur cwiya, izdi fell-as iseggasen d kraḍ, d ukkuẓ, aylliɣ ittlɛab inma iga afrux meẓẓin, aylliɣ ikka 4 snin, 5 snin, tuqeɛ ɣin yat tɣawsa. Hati as bda tesseflidem, iɣ ur ttuɛaḍen as ttinin. Nna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ikkes-d Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣaylli ixcen ɣ idmaren-ns, min ɣakudan, ar as ttinin lɛulama caqqu ṣṣadr, zeɛma ibbi idmaren-ns. Manik ay s-uqɛan? Tenna Lalla Ḥalima Ssaɛdiya, skkusɣ nit yan wass, nekkin d urgaz-inu, ar as-ttinin Abu Kabca argaz-ns, lḥin yack-id yiwit n ɣilli n uru, ar ittazla, inna gma lli igan min Qurayc, umẓen-t yan si lxalayq, bbin idmaren-ns, ar ittazla. Nekni nna nttazla, nna wakk akk ma yessen ma yuqɛan ufrux, tfel-it darnɣ mas lḥcuma. Lliɣ nnelkem, naf-t-in ibedd. Iɣeyyr nit udem-ns, nna-s ma k-yaɣn a yemmi, ma k-yuqɛan? Nna-s a yemmi, yucka-d sri yan lxelq, yan si lxalayq, amẓen-iyi, bbin idmaren-inu, ḍin-d gis kra ma isggan, ggen daɣ idmaren-inu jjin. Awa akka da yuqɛan. Ma s nnan lɛulama ɣikan, nnan lɛulama, ɣayan tsugint ɣ lqalb, lli mu ittafa cciṭan ma n gis iskad, ikkes-it Ṛebbi, iṭehher-t Ṛebbi tabaraka wa taɛala gis, bac as ur gis illi ma ɣ itnawar cciṭan, ɣayan yufa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iɛṣem-t Ṛebbi, iḥfeḍ-t Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Wanna ur issin lqudra n Ṛebbi, inna-k manik ara d-bbiɣ ɣilad lqalb-nnes sul isul. Ha laṭibba n ɣassa nnan-ak, imken a ibbi lqalb, niɣ takeskest tbeddelt, sul isul bnadem, hati drkent ɣila, hati ukan ttinin, ɣaylli s nenna ɣakudan iga lmuɛjiza, hati tban ɣilad ma fell-as iddullan. Inna Ṛebbi ɣ Lqur'an: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Ay lmeɛna n layt-a, la d-nawi ladilla, mas kullu ssen midden s illi bla Ṛebbi, ar kiɣ ḥqaqen ɣikan d ahlaran. Kadalika ha lmuɛjiza, tga lmuɛjiza, nekkni numen sers bla kra n tteklif. Wanna s ur yumin, ha ddlil-nnes illa, ha ɣikan illa. Awa ha ɣikan yuqeɛ. Tenna Lalla Ḥalima Sseɛdiya, lliɣ yuqeɛ ɣikan kṣuḍɣ s yiwi yakk ul igi Iblis niɣ lejnun ay t-islin. Tnikal tazla tawi-t-id i mas. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.